Helo pawb, Griff Gwych dwi, ac dwi'n ôl efo episod arall o Minecraft. Episod dwytha oedd wedi gael ffrind i ci special fi, a wedyn wedi gael blaze rods i wneud brewing stand, ac dwi wedi gael 2 blaze rod arall sydd yn cool. Be oedd fi am wneud episod dwytha nath fi redeg eich amser oedd nôl nether warts, a dyna beth dwi'n mynd i wneud rwan. Dwi allan o fan'na fan. Mae'r zombie pigman dal yma. O, dwi'n ôl yn y nether fortress fan. Ie, pan fi yma cynt nath fi mainio'r ti'n cael fan'na'r spawner. Jyst eisiau lladd pawb. Mae'n swnio'n effernol, ond dyna ti'r gwir. Uh-oh. Mae'n mynd i fod yn anodd. Yn addach na beth dwi'n feddwl. Dwi eisiau mynd pasio'r blazes na. Dwi ddim yn mynd i stopio tan dwi lle bob un blaze yn fan'na. Literally. O yes, dwi chi sprintio man. Dwi'n ôl. Gobeithio na i marw wan. Gobeithio de. Wither! Uh-oh. O, fi wedi cael ei wither. Ie. Be nath fi gael gan y wither? Mond cael. Dim os o'ch ti gael rhywbeth mwy. Fatha wither head i ffeitio'r wither. O na, dwi'n mynd i trio ffeitio'r wither. Lot rhy anodd. Dwi yn oce ar Minecraft, ond ffeitio'r wither eitha anodd. Especially os ti heb yn enchanting table. Hynny di un peth dwi eisiau neud ar ôl fi ffeindio mwy o diamonds. A just... Yes. Finally di gael rid o'r blazes na. Wan, dwi'n free explorio'r lle yma. Gobeithio bod hwn jyst dim yn empty hallway. Mae yna magma yma de. No, mae'n mos o'n gael magma cream, ond dim ots. Dwi'n meddwl bod hwnna jyst mynd i fynd am beth. O, pan mae'r wither yn ôl? Yna dim wither, please yn ôl. O, bod wedi destroyo'r thing. Yes. Dim ots. O, ti'n mynd lawr mwy. O, fi'n gwybod os yna mwy efo yma. Beth sy'n yma? Gobeithio nhw beth da dio. Neu fi'n ffordd na ar ôl fi orffen bod yn... dyna mynd even mwy lawr i'r... chest. Please, stay bod yna diamonds yma. Please. Oh, god. Beth sy'n teach fi? Please. Efo chest arall. Please, paid o fynd ar dan. Come on.
Please dip yn rhywbeth da yn y chest ma. Gwyn ni saddles. Mwy o flint and steel. Dwi'n methu splintio hwn. At least gael gold, sydd yn cool. Mae sword fi probably mynd i fynd mewn munud. Just mynd yn ôl i'r... Oh yes, nether warts, hyn beth fi isio. Yes, mwy o gold a chestplate a saddle arall. O, mae yna mwy o yma. Dwi'n mynd i mainio'r soul sand on. Cos dwi'n hwpio wneud farm nether warts adra. Gobeithio. Fan yma. Dwi'n sbio hwn do... Oh, whoops, od fi. Uh-oh, na blaze arall fyna. Dwi'n mynd i gofio lladd hwn rhywsyd. Un heart, dwi'n meddwl fi'n mynd i roi peaceful ar. Just i gael y chest ma. Ti'n meddwl bod yna rhywbeth da yn y chest ma. Oh, sy'n byd. Oce, ta... Just eisiau mainio trwy fel yma. Oce. Lle dwi yn? Dwi allan. Dwi'n rwla da. Dwi'n cool sy'n y diamonds yn y nether. Un peth dwi rili angen o'n ydi apples ar ôl fi gael yr cos dwi wedi gael yr horse armor. Okay, gadw just pilerio dros yma. Okay, lle dwi'n... O, dwi wedi rhedeg allan. Nice roed. Nether brick. There we go. Okay. Yes. Oops. Lle di yma? Okay. Dim ond sy'n byd yn yma. Okay. Na mynd yn ôl i roed nether warts fi. I'r lle... Na, dim y lle. O, mae'n nos. Cydw i gysgu. So ia, dwi wedi bod yn y nether rhan i gael rhan fwyaf pethau fi. So, wan dwi'n mynd i fynd i... Gyntaf dwi'n mynd i newid hwn i blaze powder. Wedyn dwi'n mynd i adio nether wart i hwn. Dwi'n actually meddwl bod fi'n mynd i ddechrau'r nether wart farm fi. Mynd i fod o dan y ddaear. Sy'n y ladder gallu fod yn yma.
Dwi'n mainio allan chydig yma. Dwi'n meddwl bod y chydig bach yn fach, ond di'r gorau dwi'n gallu gwneud ar y funud. Just gorffen wneud yma. Iawn, na i roed sŵl fi lawr ran. Lle na i expandio fo rhywbryd arall, ond exact hyn o'n maint o fi isio. Oce. Dwi'n ond eisiau 18 nether wart. Na, 8. Na, 20. Ie, 20. So ni adael fama. Mi'n tyfu'n barod. Dyna fod i ddigwydd, neu just... Oce, dwi'n mynd i gofio gael wood fi allan. I gael ladder i wneud lawr i'r nether wart farm fi. So, iawn. Faint by'n cymryd i wneud ladders a past section yma? Faint sticks, oce. So 3 ladder, dwi'n meddwl bydd yn iawn. Oce, dwi'n meddwl bydd yn... Be na i wneud ydy... Rhaid hyn lawr i hwnna. 2, 3, ag bloc. Os fi torri hwn. Sut ti'n mynd lawr wedyn? O fe, hwnna. Iawn. Nether wart fi. Wyt ti'n mynd golau tyfu nether wart, dwi'n siŵr. O'n i torch yn anyway. Ydy o'n coal, ydy o'n stick, i ni o'n i wneud 4 torch, oce. Iawn, torches. Ag... Dwi'n gafel yn hwnna, swapio fo hwn. So felly... Neud hwnna, so felly roed. Ie, dwi'n meddwl bod yna ddigon. Nwyd o fi. Wan. Dwi'n gofio adio nether wart i... Oce, dwi'n mynd i cael ei erich fi. 1, 2, 3. Ar yn mynd i fama. 1, 2, 3, a wedyn... Mae'n dweud yn un yma. Oce, tra mae nether wart fi'n tyfu yma. Be dwi'n mynd i wneud dwi'n actually? So fi gallu mynd i ffeindio mwy o diamonds i wneud enchanting table. Ond eto... Actually na, be dwi'n mynd i wneud ydy, dwi'n mynd i... Be di'r ffordd gorau i gael apples? Dwi'n meddwl just torri leaves o ti. Dwi'n mynd i wneud yna fan.
Ie, achos dwi eisiau teimio horse. Wait, be oedd yna wan? Mas, oedd hwnna'n bod o sand yn hwnna, i rhywbeth hwnna. Cos dwi really eisiau teimio horse. By'n neud, ydyn ni just torri hwn i gyd yma. Gobeithio na i gael rhywbeth. Be di'r tool i mainio? Dim mainio, dda, torri leaves. Mae'n siŵr os oes na. Dwi'n fe, paid i dweud yn mynd, dwi eisiau gwneud rhywbeth yn y sydyn. Wait, na, just go minute. Yeah, just... Dwi'n mynd yn byd ar y munud, iawn. Dwi ddim yn siŵr os ti'n gallu gael apples. Ok, B. Dwi'n mynd i sbonio fewn un apple. Ok, dwi'n iawn yna. Ok. Dwi'n mynd i ddewis ceffyl. Lot, ma' na loads yma, sorry. Actually na, na i gael hyn. Oh yes, nath fi gael yr Okay, natural source donkey mules can be ridden however only horses, donkeys, okay. When tamed, love hats will appear around them and they will not be back off the player. Try to make a sauce. Try the sauce now using LT with no item or foods in your hand. It's mounted to the house. Okay, I do that. Dwi wedi ffidio fo apple, dwi'n mynd eich pam di cael. Oh ie, mi'n licio fi. Ok, gad fi just rhoi saddle ar efo, cos gen i fi ddigon. Rhoi saddle am yna, ag yes, diamond horse armour. Dwi'n licio ceffyl yma wan. Dwi'n mynd i wneud stick ag... Actually na. Dwi'n mynd i adael ceffyl fi tu allan am yma. Actually na, dwi'n mynd i buildio kind of tiny area i ceffyl fi. Mae'n fatha... Alright. Wait, lle mae ceffyl wedi mynd? O, dwi colli o'n barod. No way. Lle mae wedi mynd? Oh, god, sex, mae'n siŵr mynydd. O, mae hwnna. Ok, dwi'n mynd i sbonio fewn. Quick and sudden, dwi'n mynd i sbonio fewn leash a stick. Na post. A leash, gobeithio. Newid I survival. Okay, come on then. Okay, di fanna. Okay, mi newn yn fanna. Yn stuck ar leash so sy'n byd chi brifo fo. O, mae hi'n di gorffen.
2, 3. Dwi'n meddwl bod wedi gwneud gormod. Whoops. Dwi'n gwneud un round arall ar ôl fi wneud hwn. Di nos yndi. Nes mynd i gysgu. Oce. Dwi'n checio'r watts fi. O, mae'n tyfu. Oce, mae hyn probably di gorffen ers i fi mynd i gysgu. Da. Wan, dwi'n mynd i roed hyn yn y chest, a dwi'n roed un arall, a dwi'n iawn. Okay. Wedyn ni'n plantio'r rest yn ôl yn yr ffarm. Dwi'n ffarm i'n wyth y crop. O, dyna beth yw. Mae'n rei yn tyfu'n really dda. Mae gadw'r base bar yn chest fi. Just rhaid gofyn. Wan. Ro fi, please dweud fyna. Yes, exactly 3 lle ar ôl. Be fi am wneud dan? Di effect i potions fi. Sut wyt ti'n cael? Potions of strength. Ti angen... dwi'n meddwl bod chdi angen... Na, blaze powder. Neu gyda fi 4 blaze powder. Please dyna beth yw. Ar ôl hyn wrth yn thing, na i roed redstone i neu nhw chydig bach mwy... O, mae'n ceffyl arall yma. Sorry, afal. Dwi'n mynd i... Be fi am wneud wan? Next step, ffeindio diamonds, ie. Ond dwi'n doubt sa'n ffeindio rei, really. Lle sa'n y diamonds wan? Dwi'n explorio'n really bell i ffeindio diamonds. O, mae'na mine yma. Dim yn fyma. Yn fanna. O, dwi efo level 20 experience rwy'n chi gael. Oto. Yes. Some byd yma. Na. Ie. Just gadw fi fynd. Yes, dwi'n ôl. Na mynd ochr arall o sona. Ochr arall. Oeth. Ond y ffordd ma. Just gadw fi fynd. Na, dead ends dyn nhw gyd. Oce, critical disappointment y cef yma na wan. Dwi'n meddwl bod fi'n mynd i orffen yr episode off na yma na. Diolch am watchad, ag ta!